tisha kuva igice cya 12 umurongo wa 23 gushika kuri 27 handitswe ngo kuko uhoraho azohaca azanywe no kwica abanyegiputa kandi ahazobona ayo maraso hejuru y'umuryango no ku bishimaryango vyombi uhoraho azorengana iyo nzu ntazokundira umuranduzi kwinjira mu nzu zanyu ngo abice kandi ivyo muze mwame muvyitondera bibi cagezwe c'intava kuri mwebwe no ku bana banyu kandi nimwamara gushika mu gihugu uhoraho azobaha nk'uko yasezeranye muze mwame mwitondera uwo muhango uwo mugenzo kandi uko abana banyu bazobabaza batuye umuhango wanyu n'uwiki muze mubishire muti iki nico kimazi citwa Pasika y'uhoraho kuko yarenganye amazu yacu abisirayeli turi muri Egiputa akayaziguriza igihe yica abanyegiputa abantu barunama barasenga umurongo wa 28 abise baragenda bakora nk'uko nyene uko uhoraho yageze Mose na Aroni abariko bakora. Amen. Bari umutima utarashika warajabutse. Oh, hallelujah. Hallelujah. Arabwira ngo muvyo muzokora mushitse mu gihugu hari ibyo mushobora kwibagira ariko ntimuze mwibagire ngire ijambo ry'uyu munsi ntimuze mwibagire yuko vyabarenganye mbere muti ntuze wibagire ko hari ivyakurenganye ndavuze ngo hari ivyakurenganye mwene data ntuze wibagire ko hari ivyakurenganye Bibiliya iravuga ngo Pasika bisobanura ngo kurengana mu Cyongereza ni Passover. Pâques bisobanura ngo passer outre, kurengana wirengagije uraba hirya. Imana ishimwe cyane. Mbere uwo muntu uti hari vyakurenganye. Haleluya. Umwanditsi wasa uravuga ngo iyo atabuhoraho abariko abisirayeli bavuga iyo atabuhoraho yatuzigamye tuba twaramizwe miyonzwa ariko ubugingo bwacu burakize nk'uko inyoni ikira umutego w'abatezi. Imana ishimwe ko itadutanze ngo tube inyama z'amenyo y'abansi bacu. Ndavuze ngo hari ivyakurenganye mwene data ubitahura utabitahura hari ivyakurenganye wirinda ntuze wibagira ivyakurenganye. Urashobora kuba utarakira vyose muga hari ivyakurenganye, birashobora kuba bitaratungana hari ivyakurenganye. Uyu munsi niwo buhema hari ivyakurenganye mwene data. Shandara baba bakara basikorobosha. Iyo bitakurengana ntuburi ngaha, iyo bitandengana simba ngaha. Muri bavuga ngo uhoraho yarakoze atatureke mu maboko y'umwanzi. Nimwashika nimuze mwibagire, nimwashika nimuze mwibagire ko mwahatswe. Warahatswe. Bahora badutwenza umuntu yatwaye umuduga w'umushoferi yagira accident umutwe uracika, umutwe ugenda uvuga ngo Napoleon Bahati. Mie shoferi kijana Napoleon Bahati. Oya sabo ndiko ndavuga. Ivyaturenganye ko twari abantu bagorotse gusumbya abantu. Ivyaturenganye ko twasenze gusumbya abantu. Imana yatugiriye ubuntu gusa. Imana yatugiriye ubuntu. Mwana data Imana yakugiriye ubuntu. Imana arangiriye ubuntu.
mu bihumbi by'abantu mu muryango wanjye. Abisirayeli wimvira ko bari batungana Imana na gatoya. Farawo yatevye kubarekura batangura no gutuka Mose ngo utaraza n'ivyari bimeze nabi gutya. Yarabatabaye abajanye ngo bajabukane batararengana ikiyaga gitukura. Bati mbega ntamva zariho muri Egiputa. Ntibari abantu boroshe, ariko Imana yari yamaze kugira umugambi mu mutima wayo wo kubazigama. Iyo bari akantu bakora, abapapa basiga amaraso ku myango. Abana ntibatahura ibiko biraba. Hari abantu batatahura ibiko biraba, ariko ivyo ntivyababujije gukira. Ndavuze ngo ubitahura utabitahura hari ivyakurenganya. Uvyumva utavyumva hari ivyakurenganya. Hari ivyateye mu muryango wawe urakira. Hari ivyakurenganye mwene data. Hari ivyo umwansi yagomba ko bikuwako ariko ntivyabaye. Reka ndakubarire, niwibagira ko hari ivyakurenganya biratuma utizera Imana iko irakujana. Kuko utarashika ntibivuga ko utajabutse. Kuko iri jambo riravuga no kujabuka. Abisirayeli bose ntibashitse mu gihugu c'isezerano, mubandi bivuga ko batajabutse. Abavuye muri Egiputa babiri nibo binjiye gusa. Reka ndakubwire, niwibagirira kujabukanye bizotuma udashika. Baribagiye bajabukanye, baribagiye batabaye rya joro, baribagiye bakuye ko basumbye inkomezi, bituma badashika. Wirinde ntuze wibagire ivyakurenganya. Wakizi sema arayirata, arabivuga, arayiyaga. Ibuka aho Imana yagukuye. Ibuka amasanganya akomeye wavuyemo wihungura avuga ati nta muntu yavuyeyo, nawe uhagaze iruhande ugatwenga ariko aravuga ati umuntu ari he. Abaganga bavuga ngo ntazovayo, uravayo. Hari abo wabuze, warapfushije, warapfaka, warabaye impfuvyi, warabuze abagenzi, waragize ivyago. Hari vyakubayeko, mugabo ivyo ntibimbuza kwibuka ivyakurenganya. Kuko ivyo umwansi yarondera bisumvye ivyo wabonye. Nimushimire Uhoraho yuko ari mwiza, kuko imbabazi ziwe zamahiye bidashira. Abacungwe n'Uhoraho nibavuge batyo, abo yacunguye akabakura mu kuboko k'umwansi, akabatorokanya mu bihugu iburasirazuba n'iburengerazuba, iburaruko no ku kiyaga. Bayerereye mu bugaragwa mu nzira ica mu karere, ntibabona igisagara cyo kubamwo, bishwa n'inzara n'inyota, imitima yabo igwa isari, maze batakambira Uhoraho muri ayo magorwa, abakiza amarushwa yabo. Abarongora mu nzira igororotse kugira ngo bashike mu gisagara cyo kugereramwo. Abo nibashimira Uhoraho kugira neza kwiwe n'ibikorwa bitangaje yakoreye abana b'abantu, kuko ahaza umutima ufise inyota, n'umutima ushonje awuzuza ibyiza. Abandi bicara mu mwiza no mu gitutu c'urupfu, baboheshejwe umubabaro n'ivyuma, kuko bagararije amajambo y'Imana, bagakengera imigabo y'isumba vyose. Kubw'ivyo ituma imitima yabo icishwa bugufi n'ubutame, bagatemba ntihagire ubatabara, maze batakambira Uhoraho muri ayo magorwa yabo, abakiza amarushwa yabo. Nabo bibigaba nabo baratakambye arabumva. Hari ibintu byinshi Imana yankishije mu bujuju bwanje. Uhoraho abwira Abisirayeli rero ati muhirahire. Hari ivyo mwibagira, ntimuze mwibagire ko hari vyabarenganya. Ntuze wibagire ko umwana w'umubanyi apfuye uwawe agakira. Ntuze wibagire ko umunyegiputa yarakomeye, afise ingabo zicunze urugo rwiwe, urupfu rwarinjiye ariko wowe ufise akango kaboze ntirwinjira.
ntuze wibagire ko abatunze esitoma zatobotse wowe wamaze iminsi utarya ntitoboke. ntuze wibagire ko waba uzaye kurihira umwana mbwa akaguma yiga uwa mbere. ntuze wibagire ibyakurenganya mwene data. barashaka kuba barakononeye umwana mugo ntibamutera indwara. hari ibyarenganye. urashobora kuba utarashikanye byose mugo hari ibyakize. uhoraho n'umwizigirwa umushimire n'ibyo bikeya azokwereka byinshi amaso yawe atarabona, amatwi yawe atarumva, ubwenge bwawe utariyumvira. iyo ari Zaburi 107 nariko ndabasomera, sinshobora kuyisoma yose ngo ndayiheze. hamwe abisirayeli bava muri Egiputa, hamwe ab'inzu ya Yakobo bava mu bantu b'ururimi rudebagura. abayuda bahindutse ahera h'Imana, abisirayeli bahindutse ubwami bwayo. ikiyaga kibibonye kirahunga, Yorodani rusubizwa inyuma, imisozi miremire yikina amatavu nk'amapfizi y'intama, n'uturambi nk'imyagazi yazo. ubaye ikiga wa kiyaga kuhunze, nawe Yorodani kusubiye inyuma. namwe misozi miremire ko mwikina amatavu nk'amapfizi y'intama, namwe turambi ko mwikina amatavu nk'imyagazi. hewe sihindira agashitsi imbere y'umwami, imbere y'Imana ya Yakobo. yahinduye igitandara ikidengeri, yahinduye isare isoko y'amazi. haleluya. yo ni Zaburi 114 twayisomye yose. reka mpereze kuri mwayumvise ivuga ngo iyaba Uhoraho atari we yari mu ruhande rwacu. n'abariko abisirayeli bavuga none, abisirayeli ni ukuvuga abantu b'Imana, ni ukuvuga abo yatoranije. nambura umuntu w'Imana uri ngaha, wivuge none, iyo atari Uhoraho, angelikuwa Mungu, iyo atari Imana, iyo atari Imana